ini kan nomor itu ya. Kamu mana biaya aku dah. Oh. Ini kan nomor itu. Mana perang-perang.
mulu ana luboko to muane ne tabiri pidor se tendalan la noloi te mi tamunta tama ke marombo ni dek karingan pun kala ni mali te tabiri pisak mungkin deh dapat dalam pabendan nare erung pidol telah latih kalah sama. Dulu batu ambil kena Baile lo kenapa mau kumidolon persembahyang ki pastor Tabe lako kita soranasang kukua ta torong lapak pal sengatu anta palaku pak tunduan laku kuat atau mampata jenupa anak iya te sarak tu tapogau mak din la
dari melo situru lalam pak perena pematua anna iate tumatuan taba atu silukta Pak Melda lana taring mamarampak pumamatua lan kada tuanna na kita solanasan la mira kala kotobalo sia piabiu si amintu anak kampo tontong lana tundui sia lana tarana totumang pata. Marilah kita berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, pada pagi yang cerah dan indah ini kami bersyukur kepadamu atas segala pemeliharaan dan penyertaan-Mu kepada kami, sehingga Engkau boleh menumbuhkan kami di pelataran duka ini. Kami berhimpun untuk menyatakan penghormatan kami kepada orang tua saudara kami, Paulus Suli atau Bapak Melda, yang telah mendahului kami kepadamu. Kini ya Tuhan, kami akan memulai rangkaian pemakaman dari saudara kami ini. Kami mohon kepadamu ya Tuhan, berkenanlah mencurahkan rahmat dan berkat-Mu kepada seluruh rangkaian prosesi pemakaman ini. Moga-moga semua ini dapat terlaksana dengan baik demi kemuliaan nama-Mu dan demi keselamatan arwah. Berkat-Mu atas tempat ini, berkatilah segenap saudara-saudara kami yang telah mengambil bagian dalam acara ini. Moga-moga semua itu dapat berjalan dengan lancar dan dapat terselesaikan seturut dengan kehendak-Mu. Bagi kami segenap keluarga yang ditinggalkan, moga-moga kami semua memperoleh kekuatan dan penghiburan yang sejati kepada kami, serta menguatkan pengharapan kami akan hidup abadi yang akan ditunjuk oleh orang tua saudara kami ini. Tuhan yang Maha Baik, singkirkanlah dari tempat ini segala godaan dan tantangan yang kiranya menghalangi, merintangi rangkaian pemakaman ini. Moga-moga semua itu dapat berjalan seturut dengan kehendak-Mu. Ke dalam tangan-Mu ya Tuhan, kami menyerahkan seluruh niat dan harapan serta kegiatan kami ini dalam Kristus Tuhan dan Penyelamat kami. Amin. Semoga Tuhan beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Semoga kita sekalian serta rangkaian acara ketumbuhan di hati ini senantiasa dilindungi, dibimbing dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Lagu kuasa lama marempak lagu kita salanasan salamak sita memalik paiman sirompak kaborok tutun sidik kanan lantai tarampak di saliwai mata belana pasakena puang kaborok na Yesus Kristus tontong me patudulalan rak dan me panek temata kalambanan tontapan pubatingta belana tontong metundan tomamak sarroto biung lakobak panalembang rak dan meru yang kaborok tangi topa diambe na lako pintu tuan na koli karak petama telubak badi darandang palelian ram petang titorolen tegetu tuntang tias sokang butu nalambi idum mikidu katanda naluk na kulak kasih dolokan namangka digarontok lan KPK lukan nagarontok kapas sambayangan tuang pastor situru aluk na tibambangi tedawambe takamali pesompuan likaborok lan KPK lukan Katolik nalambi itu kami tanda naluk na kulak kasih dolokan nala di patengka ada na dio batang di kalena si porin na te padang lante lilik na tali ngarara na padang di bebok suling bulana bas setangana padang di sangala kulalangan duka sang laweran endek sang ente na pelalan lang ente tangdo pa ulalianan laung bungkaran dan dipuduk kulau bidaran tar ikna sukarana luk na puang sisaladan luntara makaraing na totumampata temay totang naisan mikaboyok tang natandai mikataka mabangko umpaku mararak luntara makaraing na datun na suruga daw tema lipu ditarik saburan tuang pastor sisola dewan stasi tabe ria malakbina temaito sito etokon petokon gayang na tondok si kambi pose pebose tang damak na tepel lembangan temaito dipadudungi bunga dipatakin ni gayang toron tomak parenta si sola baru baranakna
tabe ria bulanna angga bukunna buangin tarongkona kayu asik lolokna sendana lalok tema itu digente pantarana kana tetongkonan pangloluanna esungan pak kalandoan lantena lili inde padang tua balok kalebuk batu laparan tema itu siria kaparengesan to di pauni sumpa apa elian lan telepongan pondok tabe toran indo toran nambe mairi kita rupa makdan dan tumandak naluayak ti kurandanan dan lupa aba masanda malotong ku kata ki ku pasalenan narindik ku patanda leko nama-nama nalatu main katedong marandan di puduk aku sulle to gandang laka kumba karambau darak tongkak dililaku aku telah pasumbungan puduk lante tarampak di salisangka lupa aba di darandan paleleang kumuaya to allo di pokok kutokulla pirang para tonna unelong lendong daw tangana sondong inde daw ambe tonna gume lo masapi dawati kutamben natanana samba inde daw makda di liu kaboro pes sompoan takamali tonna randuku sakiung nangga mak posanga-sanga dio batang di kalena rambung mak posanga-sanga dio tondon to batangana tangmeng kata kak toda te balida tunna solasang samban nayokana te may anak kanada diang dong sunati busanan male toda ulan dolalan ni pedam pito tiang ulang kamambela petambak tolaka napantan sulema apon no sepu na tibalik mak lempang kalilingin na umpo ginaloy lalan pedam pito tiang umpo bokong kalambanan petambak tolaka ditua barra tamate po apa na te dawan be pedam pito tiang ditong kaginan de tamaleso karuan na te daw pesopuan li kaboro petambak tolaka apa tang sipatutana imo ya pedam pito tiang dia batang di kalena tang sipanta tada-tada mo ya tambak tolaka dia tong don to watangana ina na kaili mo ya duka te dawan be tula kumpang roko kalambunan nalo kakumba karambau diong kabotoan kula ga tumi angin na paritam bukutina mi bamba kolongona male mima lino misa mak tondo kotang solatau digente mito bosiongi ina tololo upas sarungan suna pondo tarapang lakote dao pen sompuan liu kaboro nalambi median lo tate makulla atau marasan na palimbo mi anak nadadian inde may tedong mak bulwaluk napo pelindo misandalindo na bongso na kondo tarapang temay karambau mas songgo masapi buntu mali ina lako inde daw ambe nakamali tanete kaboro na lako te daw pes sompuan li kaboro limbo milan te tarampaka di saliway mata inde te dong mak bulwaluk karambau mak songgo bisar apa tang labang rasan ka radio batang di kaleta tang pondok palelian rea tondon to batang ta kelaur rundu nambulo ki ada nakalambunan nallo unte te malangki sangka nakabotoan kulla langan di kambio santum kada nase dasar menene di ponene allo ngina reke di kabi riti bulan bisarana toke tambane baka todolo tapo todolo kulla mangka tapelendu kebu duko ya pinna rampe matampu tunan nang roto meroyan nakabotoan kulla susran denan kedembangi manita may bundang mangaru di lubak bana lembang tarampu mayang pandan buku matoro tamates sebundang lantai tarampak kamarintinan na posani iminde patiras sangka napoli pangiburan na padang lupa na pak panaungan sadia ada sadia sangka lantingayo ki ilang telepongan tombong mapinduan na belan na torosial laki lendo utama te kamarintinan mengkara apa tamate kamadandenan untong konyal loleko na inde dawambe unni sungi kulla sumulen na inde daw pes sompuan li kaboro din ni manito kapaadian lantele lili na kamarintinan tadi gente to mau pak ke paruruki di palaku ti parandugo yang may tampak kanukunta selanga tampak kabelu kata kumua taturu ipainan kalua tapak sikitanan ni lakuampun na tesara akeden ni temay parurunta belan na pemali umpo kinaloy lalang parurunta sulalang mayada na pandari bolong lakotok bangun banuanta ondongan narkake dia lakalena di boko batuan dengki mani mak loko-loko maleng kalemu ibu kota tanga reso-reso tanga todo maputa lamai tiada ana pandari bolong sulela ko bangun banuanta natu mangimani maripin na yelu to banuanta mapin talunna
La pada bukur gi kaduka temete dong ma bulualu karambau ma songgo bisara. Na tore imani tamang kambi. Naga atulang na nalusuk. Batu naluangi kada turu dia may paranuanan sola tamara bulan telepongan tondok. Nalay papandan di basi mataran. Ga atoy mani ulangan na. Takarei kaleta mas sola nasang belan na todo ki imani kalungkung na tetedong maabulwalo kuna sarubak ki imani tandugon ende karambau maasong gobisara. Na potiramba mitua ata napoli ipang iparayan tagar rikal tangang posipo kale mo kaleta tangalan toke ki sarrobudan talakoto maarabutalang tangalan toke ki iran tanga buata lakoto maakaponan nao batula tang maapasurung-surung ki tamate tangga na tondok sangadina disanga ki tonalese tedong si taruna ti pamula dako landa allo masiang selo kemakaupuran na tesara lana pakinan lalang ki tuang pastor kada ombo lang may sura madatun na puang iyan na marasa di panata te may kamenomban pa pakatana takasiri dati kadan na puang takatang kampulembang ibisara to tumampata data mareko-reko rembasan data mongka kalong-kalong na tormaindan kada pa pakatana lang may sura madatun na puang masyang sambu lidang tamasuling bulan tamasolanasang lalangan kima kadatongan larek ke kima tendo malesa silele kami kayo tole pipisan koe pisan pa kita nalalika pe kayota samba batu pato ko pe kadota masolanasang tapada maratuara melo duang langan bamba na suruga den na upa na pasak ke na puang kaborok to tumampata ton panglatatayan tolamban lante kamarintinan ra dan lata pe mangle ton norong lante kamadandenan na toyang diluton don nalalan temay balang sambalin na luna pantidakan temay kasanggangan na sundo na logo nakatongkonan upu pendaunan nakamadandenan tanglapen nelakan temo na pesanis-sinisian tontong lana ria pasake na puang na saladan kaboro na Yesus Kristus salama lako kita solanas. Ya, jadi lakasilu kita mengkambi bisa mendipatasul lay patasuna nang baile patorobang melantula di pakitan mo penatial. Baik, kita keluarga masih kambi temai sarungan sepu tadi tole sia toran mana nindo tu naria kada turu si tarana temi sorongan wailasu si kita solanasa tulon nala kataran lantai tumingkan sarak kamarintinan kepada pasaka mukaleta solanasang nidengkan ni kareba may to tongkonang kada kima adit minta patama tu rombongan sa pirade-rade makekartisin ya jadi keluarga mapapangan sia ibu-ibu ke kakak kita solanasang kesadia niki dengkan iberita main di patama te rombongan tagari sang siturusan na nenek pinsa turunan sang siturusan na bapak samen pasar baru sangala sang siturusan na pong renol damay bokko sang siturusan na nek dian damay bokko sang siturusan na nek ririn bebo sang siturusan na batik nek sidang damay bokko sang siturusan na mama Satia damay butao sang siturusan na nek Reski damay bokko sang siturusan na batik nek Karangan damay bokko sang siturusan na nek Ika damay bokko sang siturusan na Pongkiren damay Baklele Radabao sang siturusan na Sere damay bokko sang siturusan na Pongika damay bokko sang siturusan na nek Ori Tagari Bebo sang siturusan na Adi Sola Adinna damay bokko sang siturusan na Papa Toban lamay turunan. Iya matoto sang siturusan mangka kisabu tawe teron tematuaki sang tiang karan solanasang kesaka kiti lubabangan na tekatongkonan madita pateng kapela ini.
tiul lambi ka tiung barat temin dete ka tiolongan tu mangi indelan dolonga si dan salea riri tak de tanpa nam turu mama dawate tangan sondong rokre toleaga dawate tikutambenna tanana samba untingara sengok papa unia rotok narindik metundan lagu bak panalembang meru yang kaborok lagu bentu tuan lipu untun dan malik rara makampan uru yang kaborok buku tangski peaderan metundan temama lagu rara makampan lantai tangan tondok lantai lilikna tali ngararakna base tangana digente suling bulana padang disangalah ngengkara apa batu rupanna bantarisan makaraingna rara makamban bukutan si peaderan tiumbak damai lilik na patang penanian misak bak bana sang paliliran na padang adibuntau tongkon batu rupanna pantarisan makaraing na rara makamban bukutan si peaderan nanggato nataranak annam botona digente dokonga ariu na karara kabuliam masa abu tiumbak lamai padang aditurunan poingko bulan salwalang ngalang digente itu si porandanan mandak si po benteng tang tie eba si po pa buntuan ranu si po tanete kaboro to tiumba damai lili na padang adiba alele kikua limbong miki masolana sang diong te balaran nampa adi tetuk kak pak tasiki miki angga mairi diong te rantean tuyu di borong talu Indeinan di pamatua induk di pabanok karurungan tontong dinaning pati kembung balaran nampak na tomas sanda malotong ra dan dinayung pagungarara karantean tuyun na toma bilan te dirame laur rundunan bulu ada na lembang laun tete malangan dan palelian na pentutuan na koli rara kikuah tiroi dikka tungkapata apa imata bungkarampi dikka lalan palempe sangat piakampi lanaola meka indo na isungi meka ambe lama rindingi pala dio masuleng karara talama kulang butaruno diong isungan makaraeng tak laung paurong sang kapuran pangan laung pakulea sang apela tanda tasina temai kamarintinan toling bulana temai kamadadena nakurami batingna temai anak nadadian Maria nabungsu na kondo karabang kumua ken na penang kitutongan ken na bakteng kilaliu tula kumua tangki tangga parika lalamban lorlopian kalena apa daw datang lali tula datang di manang ngailangan umbong soran tie naran na usia opak derandana anna ambe kina basa kirumbulan di bak tengena lamen nangin medika kombong tarik pulu oni malemona dolan adam panta adarang tauludan apa dak tatunangi duka ya indok dak kasih dan duka ambek keme tambah itu puang meong li to palulungan kila lai kadanda Yesu sampak ranu taloni kumua kumolalan maruru lalan kamasandangan tak misak na tak dua na tak boleh talunam tapotete kama puang kama bamba surga puang Yesu tapotete pelak pak tapolang panan ia moga itama patongan Syria pengkalos sorang sampah baging kematondo pengotonan Mariaku
Biar itu kada kawam. Di ekor minau di minit ni. Tonton kani mak tabe rokok palisuan nana de kamarintinan. Radan kani mesiman rokotan dan karuana de kamadan denan. Kima tabe suling kararakna siman isungan makaraing na toron indok toron nambe mairi bumbum pokokna tumandak pa na tarana kasangka inde lantang karampuan boyo bintin panasembe talikuran inde kaisungan tomataka kikua tabe mangka seki duka sitirolindo tomak raputalang upu siman tape rupa tomak kaponan nao urundunan dulu ada na lembang unte temalangan dan palilian na pentutuan na koli rara paka paragata marasan yang kala paparaya burana padang wayombo di batu pirik kanan napong talong batanete turampo na sarongo pindan temay mananindo naria kada turu lan telepongan tombok apagi kuwa tang lagi pasar rini radu kalangi tatang kipantaray duka angak dawan tabelan na nalambi tandan nalu na kulak kasi dolokan na lasulina mangkalioto tibalik na alama pong kaparompong rok kolama meresalo di yung pasaran danam lau silaban ng kadakatang palambiran di may tunga raputan lang laumbil le fantasi bisa rakatang maupuran di may makalima na tuma kaponan na kumatabi tangpon no irangki manisorongan na sepu tang limpan di kalilingi manisapo tadoan sakpa di pamatua ti benan mabeko imani yung suling karara ta sorongan wailas sutiap basulipat gimani yung isungan makaraeng ta bayanan sakke di pamatanak ondong ragatang palambi ito da manipeta mammi di may tama raputan lang tang padetek mani latek sililian di may tama kaponan nao minto na te may bunduto mga natega tuang sunga bilan na magasan na batu mabanda na laulong indi tinaran bamba pena ondong dako kidako mangka ke mangka natang palambi matama rapun pauno ko kidi ko ukuran sielle ta natang padete mate mitama kaponan nao umpaw nisung kidi kaisungan sang kalama ta
mintu katang palambiran katang maupuran ang katang di karatuin na tapat rome elo ko pangilan tela tangan na kamarintinan tapalidan maya-maya lan telambanan na kamadandenan na lambi ipitan dan nalu na kula kasi dolokan na sayuran di langit wailoson di batara na poli ya wairok kolak tanah padang rokko maririn nalita ka diong umangapi na tanah anta mamma pulek tanglana kalubampan ta sumalong pulek tanglana kundun tanda tasikin na kumatontong ki isang kutuban ne bintin sang bukiampuran natabe ta tumanarapak talinga duat ta lidan maya-maya suling siya yokata laku sabu rarapa gantiananta tangalana potiramban duka tua atau tangalana poli ipangparayanta ya mato katongkonan kamarintinan na neori tagari bebok tu utun mak tangkes suruh katongkonan kamarintinan na Papak Doni tanete tu utun mak tangkes suruh katongkonan kamarintinan na batik nek kanna tau kilo bebok tu utun mak tangkes suruh katongkonan kamarintinan na nek yuris tagari tu utun mak tangkes suruh katongkonan kamarintinan na nek ririn bebok tu utun mak tangkes suruh mintu rara makampan turampung porongan rara makampan polambanan bukutang sepederan tu utun mak tangkes suruh lampas sundong ki katongkonan inde bano marintin batu inde inan nomor misa sola nomor 2 batu lana pati ruang ki inan toma rapu si taruna katongkonan kamarintinan na pungika damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na sere damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na pungkiren damai pak lele rantai pau mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na ika damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na ika damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na bati nek karangan damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na nek reski damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na bati nek sidang damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na pung renol damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na nek dian damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na andi sola adinna damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na Papak Sandi di Mai Makassar mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na nek pesok damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na Mama Rio damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na nek pedi damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na nek citra damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na Pak Yansen damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na keluarga Mama Felix diong mai patedong mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na Tia damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na Papa Yuko damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na Nek Viola damai bokko mempatu malik laku pung pebi katongkonan kamarintinan na Mama Amin dia mayambon mempatu malik laku pung pebi mintu rombongan turampo mempatu malik tu utun kaborok laku sepong pebi lampas sundung ki katongkonan lidan tamalantang nomor bersama pulau misa saya laku sama pulau pitu si taruna katongkonan kamarintinan na Papak Topan lamai turunan mempatu malik laku Papak Noel katongkonan kamarintinan na Nenek Pinsa lamai turunan mempatu malik laku Papak Noel katongkonan kamarintinan na Papak Samen Pasar Baru Sangala mempatu malik laku Papak Noel mintu rombongan tu mempatu malik tu tun kaborok laku si Papak Noel lalidan kita malantang nomor pitu selaku kasera si taruna katongkonan kamarintinan na Mama Satia damai buntau mempatu malik tu tun kaborok laku si Papak Arin lata maki lantang nomor pitu selaku 50 katongkonan kamarintinan na Nek Rendra inde bebok tutun matang kesuru lamenta maki inan nomor misa selaku nomor 6
susi mau pagantinanta sangararata tu salagar kaya puduk kurri kira kalilan na di pampang lako si sonda situ kaya mani sangararata na lambiran dan di pudukku ampun na imani kupadolo nenek na imani kupaundi ki kotabe nakita marampatar romelok ki diobatang di kaleta mas solanasa tabe toronindo toronambe sangat tiangkaran solanasang ki kotabe ta bukai ulang masuleng kararata ta kau karan kalau dende sungan makarangita tati beru pelak lah ketuinan napadulang kita maharapu kumpalidan kamadandenan lantera rukun katongkonan kumua iya tu kita tutun matang kiasuru rara makamban tutun matang kiasuru iya tu lata sitiruan la sitiro ki ipong pebi iya ipong pebi tu lata sitiruan tu matang kiasuru na pasubungan pudukan dia may toron paranwanan lan telepongan tondok kumua iya te may tangkya suru ta maarupa bulyapai ta sipa akademe eloko te may tomarapo tamane umpaulai salunna iya na luwangi kadaturo ta papandan di basi mataran iya na matunu yuluboko tarapo sampan ni Pak Tondo kasih turuk lalang malute nalang telepongan Tondo kebelanna tatandai syataisan kumua pantan Tondo ke pantan nada pantan lempang pantan sada dia Tondo ke dia bus sebulawan lako-lako yorongan lako-lako pelembangan dari paralu di pakasal lete mayada nagua teman-teman nagua baitang gesur piraka mempatumali piraka di pasisese piraka la tontong tasu tu ma'alala biasana batu ma'alala nadana lan telepongan tondok bersama asri di may biyak pongonisel inde bebo sindi di may biyak Papua Gusni Emi biyak Papua keluarga ne Malio inde bebo ne Pika Makula Karasik Bobo Mama Tirsa Surabaya Nene Arung Makassar Sigeran Tepao Papa Siska di Mamai Palopo Ne Anti Lamai Madandan ya mata terombongan maka kisabu talek toron tomatuan kisah tiangkaran solanasang kisah kaki di lubang batu orang mga pesulunan tomario Madinta tatek kapela mimay si turu Allah masakke si panglola tedaw kulla madarinding natontong ama urang sumusang rara makamban tamate tarampak di salisan rak dan mak kabumbu si boloan bukutan si peaderan tamate lubaba di darak dap palele lumay pentutuan na kuli rara tang salya rendingi tunda na lante tangan na tondo bomeng karak palante bambabang leong lante lili na parang dilebok di potaling arara na base tangana di posuling bulan na padang disangalak maka lima na timbak lante na lililim buah apa na parang disangala digente tomak duang salu tomak kalau simisanan sereala penania tongkon batu rubana pantarisan makaraeng na talibo rindingi batuna parang dikesu talibo kumila matotok na Tasipuran danan manda si putete tang die pamek kerak pada maili na padangan ikarasik siayo kalamba si barung barana angga to digente to sikabi pa suar bangi to parra panguru makabi to na ditula padogi butun na bone to na dilangda manetena to senda na bonga mengkara pa baturupanna pantarisan makaraina ta penataran kapitulun nasalu nak Wawan karwa ba'bana minangat tumba pada kalabunang kulla lembang mak di kamata sakadon lo padangan di mamasa
melindo tanpa rapakna pantarisan makaraengna pangloluanna bambanawara pak tendengna padang dilu siayo kalanda si barung barana lili tondo kemembua ringgi dainan minta di suku-suku to tiumba padang di suraku mengkara palilane te mata kalambanan ambisa dio namai sauntangan alalami nilambi oleh pambana te tondo kupis surunan nate pangleot tengkata mate tarampak lisa-lisangka mengkara patamate lubak padi darandang palilian uso yang tak betul rara dirampotan tidak matulah indro pelita banuk karurungan dinayun pagi kembang balaran nampak na tumasan dan malotong umpa kumarar ngarantian tuyung na tumabilan te iramnya tadi pamatuan kamamaran nate may bulusita mura na katinduan nate may kalosipon no isina sa pagok digirikan lang kapumalum pabubungan dia mataru si sambung solaraka si tadoan lana sorong mati nasorongan busarumu nabainan buparibulu luangan nati mama pulololong reke naran de maau tang keleswan na parantang mak talo tampu
Napo makamban mi temay takinampia, napo mabidangan mi temay semberan lotong ngulu, tete manigi tating katamate kamarintina. Natabe langal lagu kambyo santom sangarara ata tangalan na putirang dandu katua ata reke lagu kabi riki bulan pagantianan makaraing ta tangalan na puli ipang parayanta. Ia matu katongkonan kamarintinan na keluarga Sene Berta, keluarga Sene Berta inde bebo tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na Angel katangka mempatumali tutun kaboro lako sepapa opi latamaki lantang nomor 7 selako 10 katongkonan kamarintinan na Pongonisel inde bebo tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na Nek Sisi bebo tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na keluarga almarhum Nek Nathan lengke bebo tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na keluarga Nek Malio inde bebo tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na keluarga Nek Pikka makula kerasi tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na Nek Aurel Simbalu tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na Ponganjani Simbalu tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na Mama Wandri yang may karambua tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na Pongmalo yang may salutubu tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na Nek Dian inde bebo tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na Nek Angga to bubun bebo tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na Nek Anti lamay madandan tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na Nek Wanda inde bebo tutun matang kia suru katongkonan kamarintinan na Indo Ardi katangka mempatumali lako Pongopi katongkonan kamarintinan na Nek Willy kalolu lampio tutun matang kia suru mintu rombongan tutun matang kia suru la pasumbuki katongkonan tamalantang nomor misa selakuanan sitaruna katongkonan kamarintinan na Nek Emi katangka mempatumali lako Pongopi katongkonan kamarintinan na Indo Ardi bebo mempatumali lako Pongopi mintu rombongan rampo mempatumali lako si Pongopi latamaki lantang nomor 7 selako 10 sitaruna katongkonan kamarintinan na keluarga almarhum Nek Sente Benteng Lepong untan data sikira ramakamban lakotobalu katongkonan kamarintinan na kasiturusan dasa wisma lingkungan Simbalu untan data sikira ramakamban lakotobalu katongkonan kamarintinan na Ponganjani Simbalu untan data sikira ramakamban lakotobalu katongkonan kamarintinan na Papa Ene Sorako mempatumali lakotobalu katongkonan kamarintinan na Mama Nofri Sorako mempatumali lakotobalu katongkonan kamarintinan na Nenek Keren Sorako mempatumali lakotobalu katongkonan kamarintinan na Mama Nofri yang may mangkutana
mem patumali la Kota Balu katongkonan kamarintinanna Wandri yang mai Karambua mem patumali la Kota Balu katongkonan kamarintinanna Mama Reis inde Bebo mem patumali la Kota Balu katongkonan kamarintinanna Nek Mita inde Bebo mem patumali la Kota Balu katongkonan kamarintinanna Mama Richard inde Bebo mem patumali la Kota Balu katongkonan kamarintinanna Mama Isa dia mai Sorako mem patumali la Kota Balu katongkonan kamarintinanna Bapak Joni dia mai Bone-Bone mem patumali la Kota Balu katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nek Saropi inde Bebo mem patumali la Kota Balu mintu rombongan tu mem patumali la Kota Balu latama kilantang nomor misa selakuanna si taruh lantangan nomor 90-an selaku 20 si taruna katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Niken dia mai biak Papua mem patumali lako si Bapak Nanuel katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Ellen dia mai biak Papua mem patumali lako si Bapak Na Ellen katongkonan kamarintinanna Papa Anggun dia mai biak Papua mem patumali lako si Bapak Na Ellen katongkonan Bapak Nanuel katongkonan kamarintinanna Bapak Ray dia mai biak Papua mem patumali lako si Bapak Noel katongkonan kamarintinanna Bapak Juan dia mai biak Papua mem patumali lako si Bapak Nanuel katongkonan kamarintinanna si Bapak Dewa dia mai biak Papua mem patumali lako si Bapak Nanuel katongkonan kamarintinanna Mama Rifo si Mama Rifo dia mai biak Papua mem patumali lako si Bapak Nanuel katongkonan kamarintinanna Bapak Rini dia mai biak Papua mem patumali lakos si Bapak Nanuel katongkonan kamarintinanna Bapak Putra dia mai biak Papua mem patumali lakos si Bapak Nanuel katongkonan kamarintinanna si Petrus Tolinggi dia mai biak Papua mem patumali lakos si Bapak Nanuel katongkonan kamarintinanna keluarga Nek Niken dia mai biak Papua mem patumali lakos si Bapak Noel katongkonan kamarintinanna Asri dia mai biak mem patumali lakos si Bapak Noel katongkonan kamarintinanna Cindy dia mai biak Papua mem patumali lakos si Bapak Noel katongkonan kamarintinanna Gusni Emi dia mai biak Papua mem patumali lakos si Bapak Noel mintu rombongan turampo mem patumali tutun kaboro lakos si Bapak Noel lampasun dengki katongkonan tamalantang nomor 7 selaku 10 si taruna katongkonan kamarintinanna Mama Gita si Mama Gita damai karasi kerante pao mem patumali lako si Bapakna Airin katongkonan kamarintinanna Nenek Agung si Nenek Agung damai karasi kerante pao mem patumali tutun kaboro lako si Bapakna Airin katongkonan kamarintinanna Mama Tirsa si Mama Na Tirsa dia mai Surabaya mem patumali lako si Bapakna Airin katongkonan kamarintinanna Nenek Arung si Nenek Na Arung dia mai Makassar mem patumali lako si Bapakna Airin katongkonan kamarintinanna Nenek Safa si Nenek Na Safa dia mai Sorwako mem patumali lako si Bapakna Airin mintu rombongan turampa mem patumali tutun kaboro lako si Bapakna Airin lalidan kita malantang nomor 7 selaku 10 si taruna katongkonan kamarintinanna Ne Ardi Katangka mem patumali tutun kaboro laku pengopi latamaki lantang nomor 7 selaku 10 katongkonan kamarintinanna Papa Kausa si Bapakna Kausa yang mai mamasa mem patumali tutun kaboro laku pengpebi katongkonan kamarintinanna Papa Siska dia mai Palopo mem patumali laku pengpebi katongkonan kamarintinanna Nek Gisel do mai Buntao mem patumali laku pengpebi mintu rombongan tu mem patumali tutun kaboro laku sia pengpebi latamaki lantang nomor 10 misa selaku 15 si taruna katongkonan kamarintinanna Bapak Hesli yang mai Makassar mem patumali laku pengpebi katongkonan kamarintinanna Mama Ipang Tambunan Bebo mem patumali laku pengpebi katongkonan kamarintinanna Mama Devi Bebo mem patumali laku sepong pebi si taruna katongkonan kamarintinanna Arman Soladinna
Giamai Jayapura Papua mempatumali tutun kaborok lako Siene Indra latamaki lantang nomor 7 selaku 10 katongkonan kamarintinan Ponganjani Simbalu mempatumali tutun kaborok lako ne Indra latamaki lantang nomor 7 selaku 10 susi masangarara tepak gantianan makarenta Torro malesona katongkonan talantema Allah totemo kada kaborok dia minta mak rapu bisar memas dia minta mak kapunan nau kumua tang merauta anak kada kurian sumangat lante tarampaka disalisangka tang mentobo bilang bisar poliak paraya lante luwak badi darandang palelian katongkonan terima solanasa turampuna turu painan kalua langan ditimang mak bulololong reke dirande mau tang kelesoan di parandang mak talo tang poka tabe torani dok toran nambe mairi ibu pokona kiko tabe ta bukayulang musuling karara ta takau karat kalau dendek sungan makarang ta tiberu pela lagu tu ini na padulak kita marapu Bapak orang mengobati pos depan ia nade pada maira rabuku mamaliklah tumeng kata mata tarampak di seliwai mata tabe ta alam bisa barak sangat tu tak pelai di lubelan nakola masyarakat ki solanas